Afinaka mbola namanao tany zegny tsika eto ndraiky zegny fitness tsika zegny agnazava karakory ndraiky zegny avitagna hantsy le avitagna edy karakory ndraiky zegny angalangalagny reto io zegny fa hitanao tamin'ny démonstration nataoko taloha iny zegny de ty koa zegny mbola agnisan'ny fagnampiny de afaka tsy fa hitinao zegny rehefa mifisika tsara tsy ohatry nakazo io ty edy hitanao naka maventy be zegny fa igny zegny rehefa ty igny automatique zegny aminao managna souffle zegny anao managna souffle bebe kokoa zegny anao de mahavita raha bebe kokoa zegny anao izy ka lera anao itsabo raha igny zegny azonao raha karakaraha zay zegny karaha ty zegny nanaovanao izy ataoko fa mizaha tsara zegny anao fa izy zegny atsika hitanao igny magnano karaha igny zegny hitanao igny tagnananao ty mamagna azy de alefanao mandeha aloha karaha igny hitanao igny le izy ela zegny important ataonao ela sady matetiky fa io sarotro enjika be mitsabo igny de ataonao répétition karaha igny zegny donc zegny zay le focus vola raha ohatra zegny itinao zegny tianao igny de magnano abdominaux anao magnano abdominaux karaha igny magnano abdominaux anao igny de ampianao karaha igny koa zegny ampianao igny ampianao igny mafy izy volaniko fa plus que anao magnano répétition matetiky plus que matetiky zegny anao magnano répétition de commence zatra zegny izy eto zegny tsisy raha hoe forcenao fa mamboly fahazarana zegny anao amina sport mamboly fahazarana zegny raha tsabonao amina sport izy ke tsy zatra mipômpy folo anao manomboky fahazarana mipômpy araiky roa telo efatra dimy may miakatra izy ka anao zao ty zegny tsabo raha ty possible 2 minutes fo izy kibaka viavy tegna tokony mila raha ty zegny satria maro be viavy bebe kibo vokopady manomboky zao ty zegny anao mamboly fahazarana tsikelikely na antragno fo zegny mavita zegny mamelatra tsy hely na hoe tapis ohatry zao ty zegny anao antragno ao de mamboly fahazarana 5 minutes 10 minutes isan'andro fa izy zegny arakaraka ny mahelanao azahoanao malaky izy koa anao zegny madigny lera raiky isan'andro mety possible 3 mois zegny miravagna kibonao io fa io zegny misy karazagna sakafo koa zegny tokony hoaninao zay zegny hitanao amin'ny lien miaraka amin'ny vidéo ty ambadimbadika ato na ambany ato zegny misy karazagna sakafo zegny hoaninao de mba mitana formanao zegny ke karaha igny zegny anaovanao izy miankina aminao foty aveo zegny izy ka mikotrana magnanaova lamba mba sexy zegny tsy ohatry nakazo ty izy lamba nakazo ty zegny tsy de sexy loatra fa le ambony ty zegny ndeha kotrana ambony za io teto de nagnano lamba za ambony izy koa anao zegny mikotrana avoa lamba migalalopaka zegny anao de tsy miakatra tsara moralinao sady mora maty moralinao zay zegny nanaovanao lamba sexy mba hitanao pokombatinanao jiaby mipetraka de lasa mazoto zegny anao mikotrana safia hitanao tsara zegny formanao hoe nienkegny sy tindre sy tindre nagnano karaha zao zay zegny antony nanaovanao le lamba sexy zegny azonao ke magnano karaha zay zegny atao répétition matetiky zegny izy io atao répétition matetiky tegna tsara zegny anao mavita mikotrana mandrainy mavita hariva fa raha hoe tery fotoana anao de na mavita indraiky isan'andro fo zegny anao de fa ça va fa io zegny miankiny avy amina feeling zay natonga za mivolagna hoe ampiakara feelinginao izy koa anao zegny tazo vatagna tsara automatique mila misentir mialohanao mila misentir anao fa hoe mitsabo le sport zegny ary zay antony agnasiako anao magnano méditation rehefa zatra magnano méditation anao misentir anao eo amin'ny sport io zay zegny hoe fahasalamagna zegny raha ilainao amizio ty de misentir zegny anao magnano méditation tsy haiko 5 minutes 10 minutes na 30 minutes eo anao magnano méditation karaha zio ty zegny misy programme zegny azavaiko ambadimbadiky ty ato tsy haiko anao mba fagnaty na mbala tsendriky fa agny zay magnazava izy de lasa le subconscient anao zegny mitariky anao andeha hagnano le sport azonao lasa subconscient anao zegny mitariky anao mandeha magnano le sport
azonao de lasa automatique zegny izy eo plus que izy lasa automatique zegny mavita elaela zegny fa izy zegny mila azonao mialô le feeling mila misentir anao safa izy ka tsy misentir anao tsy tafitsabo anao aveo tsy tafitsabo ela koa zegny anao azonao razavaiko zegny donc zegny izy ka tavita elaela anao mila misentir ela zegny raha mila alainao zegny le feeling mialô avaty karaha zay zegny ilagna répétition zegny izy io répétition na amin'ny anao mandiniky izy koa zegny atao répétition anao misentira izy mirépétition fa misentira izy igny zegny anao de lasa automatique zegny anao aveo mitsabo izy azonao donc zegny izy ka tianao zegny anao andeha hitsabo action automatique mitarika aminao amin'ny le résultat ilainao igny de mila misentira malôha le sentiment ilainao zay zegny avy agnatinao agny malôha azonao avy agnatin'ny aignao agny misentira mikoriagna amin'ny linao de anao aveo eky lasa mandeha magnano action exemple misy viavy zegny tianao misy viavy tianao tantsika hoe lala zegny izy eto anao rô viavy tsy agnatiny zay lala fo zegny safa rô viavy tsy mitsabo raha zegny izy koa rô viavy mitsabo raha zegny afahafa karaha ty zegny misy bandy zegny misy tsy bandy fa misy magnangy misy viavy zegny tianao ky sanandra zegny anao mandiniky fonao tiako viavy ty magnafo zahaka miaraka mifamy ty karaha zao zay baka le sentiment azonao efa misentira agnatin'ny aignanao jiaby agny tara hely jusque raha ty amin'ny fotoana zay magnano aiziky fa anao mahita viavy fa possible fa safa nagnino efa misentira mihitsy anao hoe karaha fa nininao boky viavy efa misentira zegny na viavy io ny mahita anao fa hainanao maty aminazy zay zegny le sentiment tiako volagniny io donc zegny i raha zay zegny number one raison voalohany mahatonga ny pauvre ny risy azonao alevaon'ora volagniko zegny ny pauvre ny risy safa sarotry le mangala le sentiment sarotry le mangala le feeling hoe ezaka alainao pauvre zegny andeha sentira risy sarotry zegny fa mila atao répétition mampalaky izy volako amin'ny méditation zay secret raiky mampalaky izy amin'ny méditation sarotry zegny ezaka alainao bota be zao ty anao bota be zao ty andeha sentira hoe en forme tsara sarotry mangala feeling zegny fa mila alainao feeling zegny amin'ny voalohany azonao le feeling de lasa automatique baka anao magnano action rehefa anao zegny magnano action mavita elaela kokoa zegny anao mikotra azonao mavita elaela kokoa zay zegny antony lanao izy donc zegny rehefa misentira anao de lasa indesiny monde intérieur anao agny zegny anao misamarsy amin'ny business koa zegny i raha zay safi izy koa fa anao mifily izy igny de lasa automatique azo izy igny zegny donc izy ki moto helinao zegny azo aninao amizao ty misy mangala sentiment raha ambonimbony ndraiky koa zegny mangala sentiment mangala feeling ambonimbony ndraiky koa misy azahoanao le moto lafilafy koa ndraiky vidy tobile anao aveo ndraiky jusque anao vidy Lamborghini boka lasa anao zegny gasy voalohany managna Lamborghini Madagascar lasa anao tandresana anao managna Lamborghini voalohany amin'ny fianakaviagnanareo anao olo managna Rolls Royce voalohany amin'ny fianakaviagnanareo anao olo managna tragno vato tegna maventy amin'ny fianakaviagnanao karakory tsy azonao zegny le feeling tsika le feeling azonao mila alainao mialao zegny feeling zay avaty avy ato angalanao izy misentira anao azonao le sentiment azonao le feeling automatique anao mandeha magnano action fa aloko anao magnano action volako mila magnano sport anao safi izy koa aminaka lefa volako aminao tsara izy koa aminazy zegny tsy dia hitako fi loatra zegny anao zegny manambola be nefa vatagnanao mikolentsakolensaka faible anao zegny aminaka tsy dia izy loatra zegny fa aminazy zegny
Amina manokana volaniko sady en forme anao no manam-bola anao, salama tsara anao, azonao voalohany fa ariagna baka aminakahy fahasalamagna, sady salama anao sady tsara fahasalamananao, de vola eo, manana liberté financière anao, azonao faly, azonao faly fonao, donc na ifahasalamagna zay zegny afaka alainao aloha na vola zegny, iafaliagna zay zegny afaka alainao aloha na vola, fa izy ka tsy tonga aloha na vola amin'ny fotoana anao manam-bola sarotra tegna sarotra satria tsy vola hitondra hafaliagna aminao, tsy voatery vola fa izy ndraiky zegny izy koa anao manam-bola vao maika faly anao, donc zegny diananao mba tsy lasa mpagnefoefo, ilaigna zegny anao efa prêt amin'ny raha aby igny. Ao misy formation zay ambadika ao millionnaire fondation ao zay magnampanga hoe mila prêt zegny anao amin'ny retraite mialao zegny, mila prêt zegny anao vatagna anao fa en forme mialao anao, azonao fa faly mialao anao, raha mankarakara zay zegny. Izy koa aminakahy natà manam-bola fa izy koa anao zegny tsy ao tsara hafaliagna tsy izy zay, natà manam-bola anao izy ka tsy ao tsara zegny magna zay nakahy zegny za mila izy mibalance zegny, azonao le raha fivolaniko, mila raha mibalance baka za ke karaha zegny, zay koa zegny tiako tsy ambony alokanao mpagnefoefo tsara mitsabo raha